Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ni pagayam tayo a Femia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti mangbukbukal kadagiti agkakapintas a drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Mairaman meten dagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay kuma tamapili yumet nga idrama. Ilinged na kumalatan itinagan a Femia. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siak ti may 3. Saan a nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod natalged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet a mapan makitagteged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmul laeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiyag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idi addan iti kolehiyo ti 2 a kakabsat ko. Apag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitegged ijay syudad. Uray didak kayat apalubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di ti mangpalubos metlaeng kanyak. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmeten nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta. Agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsardeng ka nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y kanwa makaturpos da. Taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Ada ka di amom mabalinta pagtrabahuan, insan? Ada, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakil ka no ti sweldo ijay. Nang runa no ada overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumuro? Anya? Insan, kabailan ta nga ta aya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang, para sa kinabukasan. Sa bagay. Sige, insan, sumuro tak nga rudkan ka. Ay ti saludsud, palubusan na ka nga ta ni auntie ka ni uncle? Makaamuditan insan. Ibagak tulatan nga agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga rod insan. Sikat ti makam mo. Ibagak nga rod iti gayem ko tadwa ta
Sige matan tatang, palubusan dakon. Pinalubusan nak lang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisa namang palubos kanya. Pimianak ko, ubing kabay. Nakad-adayo ti kunam apapanam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan ba isa? Kadwak matinsan Yuli? Ang manak ko, Tatang, agurno nga klang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapol dito'y balay. Wen, adak di tananak ko. Ang agduma tibiyag iya syudad, kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? At umagkat ti mabalin mo apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Adungag paiso tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlaang no ijaya kung syudad nga agtrabaho. Sigun kiniin sa niyoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pa'y ka no ti bayad no overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yu asirkin nyo ijay. Ah, ay ikwa tatang, may sa ka no matakumpanya. Kumpanya te, Kumpanya ka no iti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung abran ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan mi ijay syudad tatang. kasalungay agtrabaho kayo ijay. Saan kayo pa'y mo't anakal pa si ti matagadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga miniyoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang, pangaasiyo. Sika ang arudan ako. Agad ang nagkakumangaruda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglaengen, taas si ti boarding house ta iti resto para pagtrap-trabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti palda sota. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kita makit-kita matan ti kararuata dito'y sota ita. Anya kakabdi insan, talaga kan wakas ta. Hindi mo't kunapa ni mamita, masapo na poskul ti make-up. Tapno sana basta maikap. Ay, no danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin no awan ton make-up ta? Sa bagay matkiti Ay, insan. partakan ta ti magna. Ang mga nawala daw ta. Sa pa'y first night ta ita. Ang mga no agungat ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat-ngatumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan ta nang itugot ang iti chinelas ta. Kas naunay abannog ko insan. Makasisirap dagiti silaw iti bar. Nagpudot iti kudil. Sakit nakapigpig sa TV jockey. Ano ka ba? Umuna pa ilang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, GRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Kanta ka! No ibaga na nga agsala ka. O di agsala kayo. Nalakalang mo dayta saan ka di? Sa bagay, uwan matkit di Easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentuhan. Tapos, datong na. Kitam! Kasla saan ka na bakante itay? Nagsasarunod iti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makaina natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty intol bigat. Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mawawag? Kat no kaaw-awag na lang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at matlaang ka day ti kasasaad na ijay. Nasaya at mat ka no lakay.
Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet-met kano ti busda. Naigay, nasayat nga ron ano kasta bagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mo't siguro lakay? Nasingpet-met ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi mo dyan ang tabakay. Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, uwan nga rod lakay. Ang sana bale. Paawidan tantumat laang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala pa kay. Ikarigatan ta pagadalan da kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada. Oy, girl, Apa insan? kailiw naktulakit di bakla. Apay, sa dino ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't nakano nga iyawid. Kaya't imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti maisa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. O, apay kitningay nga agkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasana na lang ake sa'yo. Angam, oy, agan anad ka ijay, Di kag pangado ang mangawag kanya if there's a problem, yes? Wen, insan, agyaman ak unay. Ay na, awan ang yaman na insan. Siyak tinangawis ken ka ditoy. Iso akargo ka. Sigurado asyak ti pabasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble panaganad kuma. Well, Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sapay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana manadahil lagi ti mula tayo. Uwan nga rod lakay. Napintas mo lang ti panagdakkel lagi ti mula tayo amaisken balay. Iso apat kek, saan tayo amalugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas mo siguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wan alakay. Subsobra pay. Ay, wan gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka numanan inton bigat. Ay, nagsweldo siguro iso nga agpawit man ay. Mabalin akasta lakay. Dakkel mo katulungan ta ni Femia bakit? Ang rona ka dagiti masapsapul iyay balay, ken para iti panagadal dagiti talupay nga adi na. Wan nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kinkwa na, tadi na ipawit amin di kwarta na. Basapul nga gurnong mo't iti kasta, may tuloy na mo't laang tagadal. Insan Femia, ada ka mat. Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpat ko launay insan. Oy, nagadumati nga awit mo. Apay, awan kayo ni ti businessman? Kasano? Adamat gayam sakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun. Ay, gusto lang nga rin nagsubli ka, insan. Kumusta mat nga tinagbalin a biyag mo, iti poder ta dya businessman? Ay, katbuhay doon niya, insan. Nag-enjoy akidi kasta unay. Talaga? Wen insan. No bumangon ak iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglabakan agplancha iti bado. No kayat kumatiag shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations!
Oh, kasano? Sumra kamit lang nga rin inton rabi Jepang. Ay, katwan masapol at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kaya't maibos ti urnong ko Ay, tama ka, insan. Ay, Femia, itay nakapay amat-matmatan dyan naka-table mo, oh? Wan nga ron, insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Ano ka no ti trabaho na? Balo, insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensyonado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda! Ay, kwenta man nun! Oh, insan, agin impake ka man nun. Nako namon, insan. Kasangsangpet ko laang. Igarahi dakmanan. Ay, di ko na mabalo idirabi iti mangigarahe kan ka, insan. Saan, insan? Jay si marunukan ko na. Jay nga'y politiko. Hala, saan ka nga delikado iti dayjay? Saan mat siguro? Kan may sa. Mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay na, insan, agan anat kawan. Medyo narigati ma-involve ka digiti politiko, Don't worry, insan. I can manage. Uray saan kan san asumurot iti daya politiko, insan. Ay na, siyak ti madandanagan, iti kas tangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula ang nabulan ti palabsag, agturpusan ni Vina iti kolehyo. Wan nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos matlangan ti inaunang anak ta. Adya nga tanu paawid mo ni Femia bakit? Ha, ni apay kumalakay. Tapno makaisaganan dagiti masapsapol na para iti panaginroll na inton umay pa nagsasarag. Ang adapay mo't ni Philip apagad adalan ta iti kolehyo. Kinabailan tamot ang pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso amamate akabailan tamot lang ang paggidanan ni Philip ken Femia iti kolehyo. Sa nabalik, tabulan lang iti palabsang, agturpos batin ni Philip. Sa bagay matkit di alakay. Ken may sa, adama sigurong urnong tanak ta. Guatawon mo ta na sana nagaw-awid. Sa bagay, dakkel mo't ngagpayso ti ipawpawit na. Iso apat siyak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabalin akas ta bakit? Iso nga awagam ni Femia. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita, insan, Uy, fresh na fresh! Siyempre insan. Ay, kumusta kayon ka ni Mr. Politiko, Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kamin. Kasinsina mi lang hindi na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka man ng iti bar? Wan insan. Ang amasan pa nga ita. Planok ti agawid di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawid akpay laang. Kasangay ni tatang into no mayalawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, adao sa rinda nga agpasada. No kasjay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakmat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakder iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado amaragsakan da auntie ken uncle, insan. Wen insan? Ket, agtalinaad ka di apalimet, di maipapan iti trabaho ta. Wano ipudnungon ka na kwada. Awan panggap ko amang ibaga insan. Sigurado nga min apagawidan dak no bilang laeng. Okay. Oy, girl, tanagim nga ro, ti aggargaraw into nagawid ka Iti kasta, sada ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti aramidag.
Ay na, ang yaman ang unay Femi anak ko. Takkel at tulong dahito ya tricycle para itiinal daw ang masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmed. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanon ti panagadal mo no ko nang nagsubli ka mo laing ijay syudad. Wan nga agpay Sofemia, di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang, tatang. Kasla masadutak matan nga agadal. Anya, Ha, Kasla namin pinsan matan na napukaw ti interes ko nga giskwela. ang anak ko, masasayat mo laing no da maturpos mo a kurso. Iti kasta, at ang tuman may pagpanakal mo pudno ti kino na ti amam Femia. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang nalaang ay tuloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha, Pimya. Nyat orasan insan. Ay, agsapan kasangsangpot ko ngamin. Anya, no kasta, diretso titurog ko itinagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi eh. Apay ati nakriniing insan. Ay na, narnakan kay titurog insan. Kandimot ko na, ama di ti bagbagim. Ay, ewan nga rod insan. No ngayon kagpa-doktor. Oo, kaya lang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito eh. Manungal dawan ti kasta marikrit na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, amano sa bali daytan Ay, no saan pa lang pumipya itangag malam. Mapana kon iti doktor inton bigat. Ay, insan Yoli. Apa, kasta tilangan. Kumusta ti check up mo Masikugang. Sino nga ti amana insan? Tsaka mo insan. Iti kinaduda. Tsaka na muno sino kadakwada. Ala, anyang iti plano mita? Agawid akpay lang ija probinsya. Ijayak pay lang aging nga ipas ngay kutiin inawag. Agsubli aktong apaman na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsublikan to pa iti kasi a klase ti trabaho, uri adanton anak mo? Wen pangalak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko, no sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakam mo ka ni Junjun ha. ay, talaga ka di kan malapdan anak ko. Nanang, masapul nga agtrabaho ak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akong dita Femia. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adumot ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adamot to'y sari-sari store. Kan tay tricycle. Umanay mo't siguro dayta amang biyak kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga akabaulak pa iti agtrabaho. Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid, tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam, iso ti aramidam.
Di ka madanagan ka ni Junjun. Da kami kan ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Hindi kastoy, a klase ti trabaho tayo. Maalam pa lang mo ti agrosaryo, kan agnobena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasta a klase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di, kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ako dumdum ngag ti Diyos kadag itinapasnag ako mararag kenkwana. Ah? Ada nga min dua akid daw ko kenkwana insan. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Ang mga no maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan ka dagiti prayers mo ha. Agan nanad ka insan. Miss, at titipan nyo. Ay, saanan? Okay, aklaan. Nalinis day ta. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasa mo na kita luwang. Agyaman na ka. Kanayon ka di mo ta makimismisa dito eh. Labak to to'y panyom Sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbaan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko mataging bagay. Si Kangay, anya mo ti dawat mo no kararag mo. Ha? Ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay. Katagyaman akmanan. Oh, adto iti panyom. Femia. Femia gayam tinagan ko. Jesse mo tinagan ko. Talaga mo't nga isubling pa'y lang Agdardaras ka kadi. Awisan ka kumaamapan mangan. Basta libre ma. Day talaga yan. Sure. Manoabulan mo din nga gararamakin ka. Napudno ak naken ka Abay, di na ka di ba isong batan? Jessie, di nakpayamam mo. Ang mga numaamam to tipod ak kinatao kat di kanton agpakita apulos. Ay etan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahed ko ken ka. Sika ti babae nga nararapap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa abar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalaysa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutam ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa Ay eten ka, Femia. Sika ti babae kayat ko makadin na aging gatong palbiak. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inununak aginatan, malipod nagtrabaho ak. Sakto ininot a pinatakdiran ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie, agyaman ak unay ha. Itian niya. Ngamin, inayat nak itinapudno.
Saan lang asyak? No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti ikarakararag ko. Mabalin ko ka din ama-amuan? Dua ti kid daw. Wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugit ako na ya klase ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mga yat kan mga klon kanyak. Kat si kaday ta, Jessie. Iso apagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Dahito ti pamanaknek. Anayat unay ti Diyos kadag iti pinakaswana. Wen, Jessie. Pudno unay dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Femia. Kat no manlugod ka, agkalisatan adagos. Ay ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat ulitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya. Kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa kan ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti intad na anagbalin nga asawa kan ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Kat sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Femia. Ken ka pagayam, Femia. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama. Kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femia. Kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan, papagayam. Kumusta kayon? Sapay lakuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdangdangag. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu ni pagayam tayo a Flori. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo. Kastameten kadagiti padak anaesem nga agdangag kadagiti drama dito YouTube. Naawi sakmet ang nagsurat tapnoin nakibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ano malaglagip ko kat makaisamak ajak amo. Kasla marunawak ngamin itibain no malaglagip ko tinapalabas. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Rumwar ka dito silid mo, taing kasangwan ti nga ilem, Flori anak ko. Ha? Rumwar ka kunak, taada sa nga ilem. Sino, nanang? Rumwar ka nga binda. Awan mat namnamaag amang sarong karita kanyak, ananang. Ada nga raw. Ala, rumwar kan. Tadikat mataktikan nga agur-uray di tao kang ka. Sino nga min ayat idakdak amati nyo asa nga ilik, nanang? Basta rumwar ka taing kasangwan. Ala, agawa am tanay.
Itay-pay nga agur-uray. Naimbag nga oras mo, Flory. Kunak man laangan no asino ti bagbagan ni nanang kwa sa nga ilik. Si kamat gayam, Andrew. Wen, siyak nga ron. Sabong gan chocolate para king ka. Agyaman nak, Andrew. Ngam pasensya ka na. Tadyak awatin dagita asabong kan chocolate. Ha? Adda nga minan impatulod ni Bricks kanyak. Iso adjakon kasapulan dagita. Ni Bricks ko nam? Tinamamom iti online? Wan, nasingpat ni Bricks. Itid na amin na kayat ko. Ipapay na amin akasapulag. Iso nga awan nga rodan ti birokat pay. Naragsa ka kon kankwana. Iso apasensya kan. Ngam na sa isaya at siguro no pumanaw kan, Andrew. Ha? Saan ka mat siguro atulang? Tapno di mo na ngagtimbagak. Flory. Addan nobyo, iso nga ibawing mula angan iti sabali ti panagayat mo. Ha? Ay, kwa... Anya pa'y laang ngay tararamidam. Pumanaw kan Apay, di mo ka din naawatan timbagak, ha? Ay, kwa... Wano kayat mo, ulitak pa'y tapno maawatan kan mangag mo anaimbag. Ay, kwa... Saanan, Flory? Maawata kong tikat mo asawan. Nukas ta nga rod, agawit kan tani. Ado pa'y ti aramidak. Nagalas katikas na nga ugali mo, Flore. Apay manen ayatatang. Anya manen ti madi nga inaramid ko, taapay akas ta ti ibagbagayo kanya. Na, tagdamag pailan. Di ka man naging didam mo, sika, Flore. Anya nga min ayat ti basol ko, ibagayo atap no amok mat, tatang. Abay, ti ko nam ka din. Kat nasaya, tikas na ginarabid mo kinandro. Ha? Binastos mo, yung tao. Tatang, saan ko abinastos ni Andro? Nasaya at ti pan nakisaritak kan kwa na. Kasangsangpit na lang. Pinapanaw mo kin tinatagos. Kinaistoryan pa'y kumamot, Ay, jaklakit di maanusan ti makiinistorya iti mabayag kan kwa na, tatang. Kan maysa, addan nobyo, iso arumbang nalaang nga ro tinaramid ko apa ng busted kan kwa na, tatang. No apay mat ngamin, adi mo kayat ni Andrew insan. Kat no nasingpat mat, nagagat pay. Ay, pakpakawan insan yoli. Uray maibusanak siguro iti lalaki. Jak to pulos pagtatakkunan dayjay nga Andrew. Anya? Grabe ka mat insan. Apay, anya ngamin ayat ti basol ni Andrew ken ka, takas taunay ti guram ken kuana. Awan matket di insan. Basta, kagurgurak dayjay a tao. Numabalbalin, jak kayat ang makakikita itinalaan. Ay sus, di ka unay insan. Amangan no agballa tagtukin ka dagitang ibagbagam. Ay, masurunak at talaga insan. Iso apang nga asim, ta saan ta kuman apagsaritaan da nga Andro. Makabasbaso lakpay ket di. Okay, honey. Thank you for your time. Until next time, I love you. Bye. Ay da, agsaysayang ka lang iti oras iti dayta a foreigner, Floray. At dayta kayo manin ako naknanang. Kumuntra kayo man ako nakon. Saan ka akong kontraan? Ibagbagak laan, ti kinapudnaw. Panagnakakada kayo anapod no ni Bricks kanyak. Bayan nyo, tayam-am mo kayon to iti agbalin aman wugang yo. Di ka man agbalin nga ambisyosa, si ka, Floray. Nanang, Oho! Awan lat amo kundi ta ibagbagam anubium a foreigner. Ni Andrew ti aklunam. At least dayjay ta nakasigurado kan. Amumon. Saan kat aday ta ibagbagam a foreigner aday mo mat amo no napudno kang ka. napudno nga rod kanyak ni Bricks, nanang. Agsagana kayo kiti. Tamapantayon to sabtan ije airport inton agbakasyon dito lugar tayo. Maya, tadda ko mapabor adawata king kayuli. Anya ko madayta, Andro. Ilakad na kumakin ni insan mo a Flory. Ha? Ay ayatik ngamin unay ni insan mo. Iso pang nga asim ka di Tatulungan lang amang aram kin ko ang ayuli. Ay kwa, mawatan ka iti kayat mo asawan, Andro.
Amumot nga adan nobyo ni Insan Flory, saan ka di? Wen, amok deta. Ngum oray tanubyo na pailaang mo. Saan da pa'y mo nagkalay sa? Ha? Alan pang-asin tatulungan na kininsan mo, Flory. Ay kwa, jak may kari a matulungan ka, Andro. Ang padasak a kasarita ni Insan Flory. Palutputak a naimbag no kumustadan iti kuna na anobyo na. Sige, Yuli. Kat itapailaan. Agyaman ako. Ibagam to adagos kanyak. Noan niya ti ibagan insan mo ka. Wen, di kagdanag, taibagaktukin ka adagos noan niya ti mapagsaritaan mi ka ni Insan Flory, Andro. Hi, Flory. Naimbag nga oras mo. Sika manan? Siyak nga ron. Imayak. Tao may ka kumaawisan. Umay nakawisan ko nam, Andro. Wen? Feeling ka mata niya. Ha? Apay, ti ko nam kadikat basta sumuro taklatan kan ka. Oh, Flory. Anya nga ita mo. Ang mga no sumuro takkan ka kat pagaramidan nakpay kat di iti dakas. Flory. Ada respeto ken ka. Di kagdanag. Tasan ang mapasamak ti pampanunutan. Ken may sa, amamunak mutinsan ka di? Di kan to pulos pagaramidan iti dakas. Promise. Mabaling ka di, Andro. Di nakdisturbuan taado ti aramida. No kayat mo di tulungan kan. Iti kasta, mabibit amalpasti ko ng mga aramidam. Ay na, makulkulitan akon at talaga kan ka, Andro. Pumanaw ka man iti sangwanak. Ta mga numasulok ko pa'y dagiti nagdadakkel ang mulagat mo. Ah, Ay, panag! Sino tinangtad ka dagitaan natang kan prutas, nanang? Ay kat ni Andro asino kumapay ngay. Di mo't imbagak asaan yun ngaw-awaten ti itod dayjay nga, Andro. Taapay kumangay mo't adyak awatan. Amangan ngamin numang namnama payla kanya. Apay ngamin adi mo pay laaklunan. Tapno ibagakeng ka, ni Andro ti kayat kong agbalin amanugang. Iso ti kayat ko apakiasawaam. Iso nga aklunam din, tada kayo ti agbagay. Saan kat aday di ibagbagam a foreigner. Ay, pakawan nanang. Apay di mo amo di pagsasaaw. Akaaruba first before others. Mamin ano aya nga ibagak kada kayo, adyak kayat dayjay nga Andro. Jak kayat tikaskan kuha na anang isit, kandakkel ti mulagat na nanang, period. Oh, hapay akasta ti langam, Insan Flory. Kasla dakkel ti parikot mo Ay, talaga dakkel ti parikot ko, insan. Apay ngamin aya. Ibagam barang adamay tulong ko. Awan ti may tulong mo, insan. Ha? O sige, umuna ako nga agawid. Adapi ngamin na patig nga si kaswak. Panawan kan dito, insan Yoli. Mabit lang, Insan. Urayan na, tagid dantan nga agawid. Insan Flory! anya nga taaya ti rumbang nga aramidag. Tapno kaya tinak ni Flory nanang. Ay na, no di nakakayat ni Flory, mangsapul kalaangan iti sabali nga armam, anak ko. Di mo ipilit ti bagim kankwan, ta sigurado ang masaktan kalaan. Agam, isumat nga ron ti pitpitik ti pusok nanang. Ni Flory lang ti adali ti pusok. Isulaang ti babae anak karik na akit ti kastoy. Kat ni Flory mo't lang ti kayat kong agbaling nga inadagit agbaling tong anak ko. Wan angam kasano nga ruday ta, kat di nakamot kayat. Sa anak nga agsardang, aging nga aklunan nak ni Flory nanang. Andro, Wan nanang, aramidag kami ng kabawilak, tapno iso ti masawak. anya, Marikriknak nanang, saan da nga agbayag iti nobyo na foreigner. Iso nga ituloy kulat nga arman ni Flory. Patsyag ang magunod kung tumot lang tinasamit asungbat na. Puutin nyo to'y kunak, nanang. Apay nga ta. Jak matin mauray ti awag ni Briggs. Una na nga awagan nakapaman ang maala na timpaw it ko. Ngam aging gait, awan pa'y laang matawag na. Tinasayahan, siyak laang ti mangawag kan kwa na.
ngay akas to'y matinti adda iti messenger. This person isn't available. Kuna naman tan. Ni, nagloko na. Inlak nagsamatan ni Briggs. Ay. Saan ang mabalinda ito eh? Saan? Nay, apa yan, Flore, anak ko? Anya ti mapaspasamak ka. Agsangsangit kan samag. Ni Briggs na. Apay ni Brex? Linoko na. Ha? At dagayang asawa na. Kat tinasakit, intaray na ti kwarta. Anya? Ti kunana, patuludan na kiti package. Iso a pinauita kiti kwarta. Ngam saan matgayam ta intaray ng ti kwarta, nana. Daytan ti ibagbagami kinitatang mo, anak ko. Nana. Nunagtangkan tumat ngamin ti ulong. Anya ngay ita, sigamot lang tinayaw awan, gapo iti aramid mo. Jakmat namnaman nakastay taramidan ni Briggs kanyang, nana. Jakmat amo alukon naklang gayam. Mala, di ka nagsangit, anak ko. Inton maminsan, di ka ngamin basta mamati kadagiti nasasamit abalikas. Nang runa, no di mo mat-am-am unay di tao. Kat sapay la kumata pagadalam day taan na pasamak ka. Okay ka lang ka din, Flore. Andrew, apingan ta ka dito eh. Namuha ka na ng kinitatang mo tinaramid ni Brixing ka. Iso ngay mayak. Anya, una yung dananang kantatang. Agraman day ta, napanday bagbagakan ka. Di ka din agungit. Concern dala ang mating ka. Oh, at titipan niya. Nalinis day ta. O sara mapangpunas di talwan. Agyaman na. Awan ang yaman na, Flore. Awanan ba inday dyan, Briggs? Kunaklakit din no napuno kanya. Ngamsan matgayam. Linoko naklagayam. Nasakit tinakam ko, Andro. Nagsakit. Mala. Isangit mo lang, Flore. Isangit mo ti sakit amarikrik-nam. Iti kasta. Mabawasan ti dagansen di tabarukong mo. Di kagdalang. Tadak lang dito adungag. Kinmangandingay kan ka. Sa dino tayo ni Flore, bakit? Remuarda ka ni Andrew. Malay, kanayon damot ng agkoyaw. Wan nga raw, banag apakaragsakak unay lakay. Matungpal sakit, hindi kaya't mo, bakit? Kaya't kungaan niya, Bartolome. Si kaya't mo agbali na manugang Tanyandro, Sapay la ko mga rod ata kasta lakay. Awan pa panan na bakit? Masigurado, ngayon sudan tumatlang tagkatuluyan kini Floring anak ta. Ay, malagip ko manan ti kasta unay apanangoy uyaw ti anak ta idikin ni Andrew. Huni nga rod, ita, isudan tagkuy-kuyog. Dahitaan niya ko dada narigat tagsasaw iti patapos. Tadi tayo mo, nagiti mapasamak ka, nagiti sumarsaruno, kaldaw. Sorry, Andro. Sapay ko matamapakawan na kadagiti saan anasaya at ngimbagbaggak idikan ka. Awan day jayan kanyak, Flore. Amin tayo katag biddo. Amin tayo katag basol. Ngam tunggal biddo. Pero tunggal basor ama aramid tayo. At dalat tamad kung daw ay makamiris tayo. Andro, San ka kailangan nagkidaw iti pamakawan? Napakawan kan, Flore. Tinapatag kita kanyak kat nakaamiris kan. agyaman na, Andro. Awan na nyaman na, Flore. Andro, Adda ka di ba kam? ay ayatan na kadipay laang. Ha? Adda kadipay lugar ko dito puson. Iti ka ano man?
Saan ka pulos anay ka dito'y puso kan panunot ko, Flore? Agpaysa? Wan, ay ayatan kan ipatpatig ka unay-unay, Flore. Agyaman na Andrew. Kat ulitak manantag daw iti pamakawan kan ka. Sorry kadag iti madingain sawsawang kan inararamid ko kan kay iti kalabas. Kang runaan iti amin. Pasensya kan no itala ang anak itak ti kinasayaat mo at tao. I love you so much, Andrew. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkalaysa kami adagos kani Andro. Ket ita, addameten dua nga anak mi. Makunak a nagasatak, ngamin nailisiak iti ima ti foreigner a nakarelasyon ko iti online. Awanen bero kakpay iti den na ni Andro. Nasingpet lang arudan, nagagatpay. Saan lang adayta? Ammo na pa'y ti responsibilidad na kas ama ken asawa. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay lakuma, ta nakaibati iti adal ken inspirasyon to'y pakasaritaan ti biag ko ngay nakimbinglay. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangyornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Flori. Ken ka pagayam, Flori. Saan tayo kumangamin a basta mamati kadagiti nasasamit a balikas, nang runa kadagiti tao aditay matunay am-am mo. Kas kuma kadagiti naam-am mo tayo laeng iti online. No ita panawan narigatan ti basta agtalaklatan. Dagitin tupay am-ammo tayo kat may turad da tayo alukwan. Dagitin tulakit din na am-ammo tayo laeng iti online. Di tay uyawan ti pada tayo a tao. Kang runaan iti amin, di tay agsasao iti kunada apatapos, ta di tay ammo tigasat tayo. Amangan no agbalatag tumatlaang kada tayo dagiti agkakadakas abalikas ken aramid tayo. Alakastan pagayam, Flori. Ket pagyamanak matunay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw ti nakikablaaw kada kayo amin. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged itinagan a Katrina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas may papankan ayat. Gapu iti panagayat ko kanin Nathan,
Inpaay ko amin a panagayat ken pammateg nga iti udi ket syakmet gayam ti agbanag a nakakaasi. Ket tapno nalawag ti amin kastoy man nga rod ti pakabuklan na. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Nathan. Anya ka di ti basol ko. Wano pagkurkurangakan ka tapno saktan na kakastoy. Ibagam. Baka wanan na ko, ma. Sa kung ayayatan ni Isabel. Kasi ka lang di ayatek. Anya. Aklo na ka nagbinduta. Nakasagana ka nagbalbaliw para kan ka. Nathan. Ika na kiti last chance. Tap may panagnak ko kan kati panagbalbaliw ko. Kit ikarik asan ko asayangan day tagun daway. Diyak ka muna niya, Teramidan. Nagsakit na itang inaramid mo kanya. Amok ti karirik nam, Katrina. Ngam amok ang mamakawan ka. Iso pangasim ko ma. Ikan na ko maiti maudi agun daway. Una yan, tikastoy. Ti rumbang nga aramidam, ikam iti pagnakman day dya kaayan ayat mo. Saan arumbang nga aramidam na kan katikasta? Ay, una yan ayat tikasta a boyfriend. Adala nga rudan amin kan ka ag babae pay laang. Day tangarod ti jak maawatan. Ipapay ko matamin. Iti amin arigat na. Adda aklat na. Iti ragsak na. Makipagragragsakak man. Ngamtyak man mo. Ay nauna yun ni Nathan aya. Napudno akan kwa na. Iso ang masaksak tanak akastoy. Sapay la kumata saan na asayangan ti gundaway nga inted ko kan kwa na. Ay, agpanunot ka na imbaga na kaw. Tatang. Ay, amaw manakaw. Ti ayat, rumbang asaan nakaapas-pasakitan. Saan nakangaikan iti banag apakadagsenam. Agam no kasta ti ipapaay na. Ay, saan nga ayat dayta? Ngam ay ayatak ni Nathan, tatang. Anya? Siguro, panubok laang para kada kami ti inaramid na. Ngam saan namat akayat asawan, nga agwin naswas kamin, gapo laang itiday di a babae. Amok ngay ayatin nakmat ni Nathan, kas iti panagayat ko ken kuana. Padakan ka dayta. Ngam sapay la kumata di mo ited amin ken kuana. Mangibati ka para iti bagim. Masikugak, Nathan. Ah? Oh, apay kasta tilangham. Saan ka kadian naragsak ang maadaan tan iti anak? Saan matakas ta? Naragsakak. Mabit lang. Mano abulanan ti sikog mo? Duwan ang bulan. Iso ang pangaasim ta igaad mo ti agtrabaho. Saan man apara kanya. Ngam para iti agbalin nga anak ta. Wen, ikarik dayta kan ka. Liklikam kumandag iti barkada. Kas kada bisyo. Panunutom ti agbalin nga anak ta. Wen ka ni. Nagiti amin asaan ang nasayat nga aramid ko. Ikarik ang baliwak. Para ka na kayo iti agbalin nga anak ta. Masikog ka kunam, Katrina. One friend. Apay anaramid mo dayta. Ha? Siguro, panagkunam, no maaddaan kayo iti anak ket agbaliw ni Nathan anya. Saan mo't akas na, Elisa? Anya nga rod. Basta. Ay, agpanunot ka kumana imbag friend. Saan kayo pa'y nagkalay sa kaninatan? Maaddaan kayon iti anak. Ngam, saan nga umdas day tarason? Tapno agbalbaliw ti may sa tao. Ha? Ala, sapay la kumatag nakamatan ti kayan ayat mo, friend. Anya ka din dayto nga aramidam, Nathan. Ha? Anya ti bagbagan? Di ka man naging didingawan ang mom.
Nabasak dagiti conversation nyo iti babae. Ah, Anya, aglibak ka pa ilang. ko, Unaklakit din nagbalbaliw kan, tamaadaan tan iti anak. Nga mapay, anya ka di pa iti sapsapulam iti sabali a babaeng awan kanya. Ibagam. pakawanan na. Diyan kaya ate ni Joan. Awan relasyon mi. Anya, ang dadata lang arutan, aglibak ka pa ilang. Unay kan, aglablabas kan Nathan. Saan kun nga mo na niya taramida, tapno lang agbalbaliw ka. Oh, Inikan ka idin iti last chance, tapno agbalbaliw ka. Nga mawanlat na. Pangaasim ko ma. Ibagam no anya ti amo may papankadakwada, Harvey. Katrina, pasensya ka na. Anyangin nga rot, kat imay kamot kanyak, tapno agsaludsod, may papan ka ni Nathan. Ibagak ti amok. Hanggang pangasim ha, di mo ibagbagakan ko na nagsarita tawan. Mangnamnama ka. Sipot pa eh. Amok nga dan relasyon da Nathan, kan Joan. Anya, Kanayo na palagi pak ni Nathan. Nang runa hindi na ko na kanyak, masikog ka. Kanayo nga ibagakan ko na agbalbaliwan, tagbalinan nga ama. Hanggang awan matlat ta. anya. Diyak man amoy iti day dya tao. Hindi kagdanag. Diyak maumamang ipalagip kun kuha na iti day tay. Agyaman ako na, Harvey. Nakasaritak ni nanang kantatang idi na minsan ngal daw. Kaya't da nga kalaysatan, Katrina. Ha? Tikat ni nanang, sakbay nga ipas ngay mo ti agbalin nga apo ko da. Kaya't nalpas ko man ti pan nagkalaysata. Nasaya at dukas na. Kaya't mo saman, umanugot ka iti singasing dananang kantatang. Pagsayaatan ti pamilya. Apay kiti nasaan. Agyaman ako na eh. Iti kinado ti nagbasbasulak, ka nagkurkurangakan ka. Kaya't mariknaklat ta ti kinapudong kanyak. Sabay ko mga rod. Tadi kan tumauma kanyak, Katrina. Sigurado ka kadi, iti day ta desisyon mo, friend? One friend. Ay na, jak amo na niya ibagakken ka. Naimbag man, tauray kasano, ti kinababaero day jay Nathan, kat umanugot kalata apay kalay sa kenkwana? Friend, maaddaan kamin iti anak. Iso ang mamati ak ama kaamiris tong matlaang. Ay, Saan man nga ita, ngam amok amadanon tulat na. jak amo no kinamartir mo day ta. Pasensya ka lang kuman iti panagsasaok. Panangisakit ko lang kan kagayam. Saan lang akas gayam no di kat kabsat. Ha? Idi na amuan na masikog ka. Saan lata nagsardang iti saan anasayat nga aramidan na. Kasanong tulangan no agkalay sa kayon. Friend, Ay na, denggem dito ibagbagakken ka, friend. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo tapno agbalbaliw ti may sa tao. Tandaanam dayta. Sigurado ka iti desisyon mo. uwan tatang. Ada kang kaday ta. Tatang, kinapudno na. Ado dagiti mangibagbaga kanyak. Ano mabalin kat sa anak pa'y apaikalay sa kininigdan. Ngam amok ngamin nga isumat ti pagsayaatan ti pamilyami. Nang runa iti agbalin nga anak mi. Wala ang panunutom kumamit tabagay. Uray, maminsan laang. Kanayon mo ang panunutan ni Nitan. Ngam si Kangay. Kumusta Kangay? Ha? Maminsan pa'y. Panunutom ti bagay manakaw. Nakaragragsakat, Nathan. Kastakmat bakit? Nakaragragsa ka. Kaputan alpas ti aldaw ti kalay sa taan naragsak ti amin.
Nang runa ti agsumbangir a pamilyata. Jak may ladawan ti ragsa ka marikrek na kita. Nang runa-unay kanyak, gaputa manulaangan abulan ti orayan, ipas ngay kumaten ti anak ka. Excited ako, Katrina. Diyos ko, sapay lang kumataday to yun ti rugi ti panagbalbaliw mo. Wen, di kagdanag. Talagang agbalbaliw akon, para kada kayo. Aping ita ka lang. Itay pingagsang-sangit ni baby. Siguro, si katisap-sapulan na. Ay, pasensya ka na. Nag-overtime kami niti trabaho. So, naladawa ka nakawid. Naturog ka din ni baby. Naturugan tadi na kan nauran. Mabit lang tagpulis ka. Saklo tagtianak na. Tapno makapangan ka magtan. O sige, tani mabisinak matan. Agpulis ka ko na. Ngam di ka mat maibat anday ta cellphone mo. Ay ko, pasensya ka. Adda ngamin ibagbaga ka ni Harvey. So, kachat-chat ko ita. Ala, ibagam no anyaman day ta ibagam. Sublatang matan ni baby. Mga anak, no saan ka pa'y amangan? Kumusta ka matan, honey? Ayos lang, honey. Nga mariknak ti panagkapsot ko. Siguro, iliw ko kan ka ti makagapo no apayakas to eh. Di ka madanagan tagkita tayo itong bigat, ha? Namnamaagday ta, ha? Wan, honey. Awan mo tin kariking ka, Jack Tinongpal. Sige. Medyo busy kita. Awagan kan tulatan itong bigat, wan? Bye! O anya, Nathan. Aglibak ka kalipay kanya. Ah. Itatanangag ko amin tinagsaritaan nyo kini John. Itay ka pa iti likodak. Juan, iso anangag ko amin. Ah. Kunaklakit din no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. Katrina, kastoy, pakawanan na ka. Pakawan ko nam. Manon at yan sa tintan ko kan katap nagbalbaliw ka. Para iti anak ta. Ngamawan lata. Diyak amo na niya teramidag Nathan. Dito'y gayam ti pagsarsarakan nyo iti asawa kanya. Awanan ka iti bain a babae. Tinungpanak maglatan. Katrina, husto! Saan ko asardangan day ti a babae? Mabit lang, Katrina. Makunam lang nga asawam ni Nathan. Gaputa nagkalaysa kayo. Ngam siyak ti ay ayatan na. Saan asika? Nathan, agsao ka. Tapno sardingan nak day to'y babae. Huston, agawitan, Katrina. Pagsaritaan ta dayto iji balay. Saan kumadi to'y? Ala, agawid kayon. Ngam day to'y titandaanam, Katrina. Uri anya pa iti aramidam apanangitali iti asawam. Ti puso kan panagayat na kat adalata kanyak. Amok asyak ti ay ayatan na. Saan asika? Panagkunak at inaramid ko mat ang amin nakabala. Ngam saan gayam nga umdaskan ka. Manumatan adaras nga inikan ka iti tiyan sa tapnog balbaliw. Ngaman niya tinaramid mo. Katrina. Nadaan tayo ti anak. Manugot ka pa ikalay sa kankan. Ngaman niya ita. Kunaklakit din no umdas dagi dyan nga inaramid ko. Ngam saan matgaya. Baka wanan ako, ma. Diyak kaya tantag karipagan ka. Ngam magbalbaliw ako. Aramidak ti amin. Tapno maliklikak ni Joan. Saan? Manipod ita. Itad kon ti wayawayam. Nalabit ang husto ni Joan. Nagkalay sa ta, kanadan anak ta. Ngam iti puso kan kaunggam. Isulat ta tinagyan na. Pumanaw kan dito'y balay. Katsapay na kumatag na nayon tiragsakyo iti dayjay a babae. Sapay la kuma! Day ta ngamin ti ibagbagakken ka, Katrina. Ngam di ka mat ngamin dimngag kanyak. Una yan ti kastoy, friend. Mabalin mo mga ikaso, Ida. Apay angay asaan mo nga ramidan. Saan?
Dumtang tulat ta ti karmada. Saan pa'y ngay ta? Nga masigurado ka dumtang to. Ay, day ta dya ibagbagak idikan ka. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Anya ngay ita, sikatin nakakaasay. Wan nga rod, friend. Numabalin la ko mga isubli kinapalapas. Inaramid ko. No idi pay la kumadamo an naamuam nga da sabali a babae itibiyag na. Nakiwin na suwas ka human. Angam saan mat? Ayos lang ang friend. Basta mo itibagik asa anak anag kurang kankwana. Nadalos ti konsensya. Ay, sa bagay matkit di ah. Ala, amok aka ba ulam apadakkelan ti anak mo asiksikalaan. Di ka mapukawan itinamnama. Gandan tulat tamat sumangbay iti biyag mo amangayat ken ka iti si pupudno. Mala, saan ka nga agliday, anak ko? Di mo sayangan, tikas kan kuha na. Tatang, Bayam nga agragsak ita itikas dyan nga raramidan na. Ngamadan tulat taguntaway, maamiris na, nga iso tinagbasol, ken nagkurang. sabay la ko matatang. Ngam no dumtang tumanday ta kanito. Itapay lang. Ibagbaga kun asaan kun tupulos nga aklonan. Umdasan dagiti inararamin. Kan dagiti imparparik na nakada kami nga agina. Tapno itadmin ti wayawayana. No may papan iti anak niya. Saan ko aparitan nga umay na sarungkan? Ngam no may papan iti panagsublina. Saan? Ay, No idikat kanayon ko nga ikan iti tsansa. Saan itan tatang? Nabanugak matan. Ay ayak ti bagik kapukan ko na. Ngam bumangunak para iti anak ko. Saan akaraman ni Nathan? Miss F, nagsakit ti inaramid ti asawak. Impaay ko amin ngam saan gayam nga umdas para kenkwana. Nagrigat ngam inted kon ti wayawayana. Inaklon ko nga urean niya pay ti aramidek ket sanak amaayat. Ket ad-adalaeng amasaktanak no ipilit ko ti bagik kenkwana. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanangi drama ditoy surat ko. Tuy pagayam mo, Katrina. Agyamanak pagayam Katrina iti daytoy apakasaritaam. Husto ti amam ken ti gayam mo asaan nga assurance ti panagkallaysa tapno makuna nga agbalbaliw ti maysa a tao. Banag amang palagip kada tayo, asakbay tayo nga umanugot iti maysa a banag, ket panunuten tayo pay kuma iti mamin anu adaras, tapno awan ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Katrina, ket agyamanak iti ingka panagsurat, ken panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.